Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Pertama sekali masih belum terlambat untuk mengucapkan selamat raya kepada jemaah Masjid Pulai ya. Mudah-mudahan ibadah kita sepanjang Ramadan dinilai dan diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin rabbal alamin. Ini pertemuan pertama kuliah maghrib selepas Ramadan. Tajuk yang dipilih pesan ahli ilmu. Sebenarnya ini bersama kitab yang dikatakan kitab turas ya, kitab hikam nih. Kata-kata hikmah nak menilai ibadat kita selepas Ramadan. Renungan penghujung bulan Syawal untuk melangkah ke hari-hari berikutnya. Sebelum itu kita renung sejenak khutbah Jumat tadi. Baru hari ini ya disampaikan khutbah Jumat. Tajuknya seperti yang tertera di kulit di sini di cover, berwaspada terhadap istidraj. Istidraj memang ada sebut dalam Quran ya. Memang ada sebut, ini istilah Al-Quran. Kadang-kadang orang kita tuh ada yang faham, ada yang susah nak faham. Memang sebut dalam Quran. Maka dikhaskan khutbah Jumat hari ini tentang istidraj. Nak tengok istidraj contohnya dalam surah Al-Qalam. Dalam surah Al-Qalam. Surah Qalam ini surah selepas surah Al-Mulk juz 29, selepas surah Tabarakalladzi biyadihil mulk, sesudahnya surah Al-Qalam yang diawali dengan nun wal qalami wa ma yasturun. Perkataan istidraj ada dalam ayat 44. Ada dalam ayat 44. Fazarni wa may yukadzibu bihadzal hadis sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Pada dasarnya ayat tentang istidraj yang disorot dalam surah Al-Qalam ini tentang orang yang mendustai agama. Seperti yang dibaca imam dalam salat tadi rakaat pertama, fama yukadzibuka ba'du biddin, tentang orang yang tak percaya kepada agama. Itu yang terjerumus ke dalam lembah istidraj. Istidraj ini jurang kebinasaan. Istidraj ini lembah kesengsaraan. Itu istidraj. Apa makna istidraj? Makna yang paling senang, orang itu menerima nikmat tapi lupa mensyukurinya. Maka dia akan terjerumus ke dalam lembah istidraj. Menyalahgunakan nikmat Allah. Dalam masa yang sama, orang itu juga dikatakan kufur nikmah. Seperti yang disorot dalam khutbah Jumat tadi ayat 7 surah Ibrahim tentang kufur nikmah. Tapi ayat surah Qalam ini tidak disorot tadi dalam khutbah Jumat ya. Boleh diperhatikan bagi yang buka Quran halaman 566 ya. Halaman 566. Fazarni wa man yukadzibu bihadzal hadis. Firman Allah di sana ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fazarni wa man yukadzibu bihadzal hadis
sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Jadi istidraj orang yang berada dalam nikmat, diselimuti nikmat 24 jam tapi lupa kepada nikmat, lupa kepada pemberi nikmat, lupa mensyukur nikmat, lupa syukur nikmat. Artinya orang yang istidraj ini orang yang lupa kepada Allah, lupa kepada Allah. Makna yang lebih mudah dipahami orang yang terjerumus, terjatuh, terpuruk, itu istidraj. Kalau orang itu mensyukuri nikmat, dia akan tergolong ke dalam golongan asyakirin, orang yang bersyukur. Itu maka dalam khutbah Jumat tadi bila membahas tentang istidraj, diangkat ayat 7 surah Ibrahim, wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ayat ni ya, khutbah Jumat minggu lepas pun ada di sorot. Sering disebut dalam khutbah Jumat ayat la in syakartum la azidannakum. Sering disebut. Patutnya kata-kata ataupun petikan ayat suci ini, petikan kalam suci ini patutnya sudah melekat di kepala. Seperti melekatnya Bismillahirrahmanirrahim, tidak mau lupa lagi. Seperti melekatnya Alhamdulillahirabbil alamin. Seperti melekatnya ayat-ayat Al-Fatihah. Seperti melekatnya suratul Ikhlas. Seperti melekatnya suratul Asr. Patutnya ayat ini, karena sering disebut dalam khutbah Jumat, sering disebut dalam forum, dalam ceramah-ceramah. Ayat 7 surah Ibrahim ya. La in syakartum la azidannakum. Kalau orang itu mensyukuri nikmat Allah, Allah akan tambahkan nikmatnya. Nikmat itu bertambah. Contohnya dia sehat, dia masih mampu berjalan ke masjid, lalu dia berjalan ke masjid ataupun naik kendaraan. Yang penting dia bukan duduk di rumah. Kalau duduk di rumah itu time azan, subuh tak ada, zuhur tidak nampak, asar, maghrib, isya tidak tahu di mana. 5 kali satu hari tidak ada dia. Badan sehat, boleh drive, boleh berjalan, kendaraan ada, negeri aman, jalan terang mulus, masjid dekat, azan dengar. Itulah istidraj. Itulah istidraj. Mata sehat, telinga sehat, tangan sehat, tak pegang Quran, yang lain boleh pegang. Itulah istidraj. Suami tak pegang Quran di rumah, istri tak pegang, satu rumah tak pegang Quran. Itulah istidraj. Yang lain dipegangnya, benda yang menjauhkannya dari Allah, benda yang menjauhkannya daripada Al-Quran, berinteraksi dengan perinteraksian yang luar biasa. La ilaha illallah. Ke meja makan dibawa, ke atas tempat tidur dibawa. Itulah istidraj. Itulah dia istidraj. Bukan pegang tasbih di atas tempat tidur, bukan pegang Quran sebelum tidur. Orang yang bersyukur kepada Allah bawa tasbih ke atas tempat tidur. Yang betul-betul bersyukur mungkin lepas Isya jam 8, setengah jam 9, media-media tadi sudah di off. Sekarang dia online dengan media langit, dengan Al-Quran, dengan tasbih. Itulah orang yang bersyukur. Jadi tajuk khutbah Jumat hari ini sangat penting. Sangat penting. La ilaha illallah. Maka di awal Jumat itu, di awal khutbah ada di surat ayat surah Anbiya. Al-Anbiya ya. Dalam teks yang ada di sini tertulis 53. Tapi sebenarnya 35. Tak tahu sudah disemak nih. Surah Anbiya di sini tertulis
53. Tapi sebenarnya terbalik. 35 sebenarnya. Nah, dalam ayat 35 suratul Anbiya halaman 324 kalau buka Quran, tengok ya. Allah memperingatkan di sana, ini firman Allah yang disorot dalam pembukaan khutbah Jumat hari ini. Apa katanya? Apa firman Allah di sini? Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Ayatnya pun pendek ya. Setiap kita ini akan menempuh babak kematian. Tunggu saat saja. Entah sehari lagi, entah seminggu lagi, entah sebulan lagi, tak tahu. Entah istri yang dulu, entah suami yang dulu, tak tahu. Yang jelas hari-hari kita mendengar orang yang meninggal, menyaksikan, melaksanakan, pergi ke kubur, pergi solat berjamaah, solat jenazah, pergi bertahlil. Tiba masanya nanti kita pula. Kita akan dimandi, kita akan disolat, kita akan diusung ke kubur, kita akan ditimbun. Kullu nafsin za'iqatul maut. Inilah khutbah Jumat hari ini. Setiap orang tu pasti menempuh babak kematian. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Hidup ini ujian. Ujiannya ada yang tidak bisa bisyarri, ada yang bisa. Kemiskinan tu ujian, kekayaan tu ujian, kendaraan tu ujian, rumah itu ujian, duit itu ujian, media genggaman itu ujian, Quran ini ujian. Mana yang diutamakannya? Quran atau yang lain? Dia diuji. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Kamu diuji dengan yang tak baik dan yang baik. Dalam surah Al-A'raf ayat 168 dicakap di sana, wa balawnahum bil hasanati was sayyiat. Kami uji mereka dengan kebaikan dan kejahatan. Apa maknanya? Dalam surah Al-Anbiya yang jahat didahulukannya, baru yang baik. Dalam surah Al-A'raf halaman 172 ya. Halaman 172 didahulukannya hasanat, yang baik. Terbalik, Pak. Artinya kebaikan itu, nikmat itu ujian, sakit itu, wabak itu, covid itu ujian. Nah, subhanallah. Dalam surah Al-A'raf halaman 172 ayat 168, wa balawnahum bil hasanati was sayyiat la'allahum yarji'un. Dalam surah Al-Anbiya yang tertera dalam khutbah Jumat, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Dua-dua disebut. Yang dalam surah Al-A'raf hasanat dulu, kebaikan itu ujian, kejahatan itu ujian. Dalam surah Al-Anbiya kejahatan dulu baru kebaikan. Subhanallah. Kalau kita kaitkan dengan surah Al-Muluk, Muluk yang selalu dibaca ya, Muluk, suratul Muluk yang selalu dibaca, di sana dikatakan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayat berapa tuh? Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 2. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Di sini disebut hidup ini ujian. Selagi orang itu hidup dia diuji. Ujiannya macam mana? Itulah yang disebut dalam surah Al-Anbiya, ujiannya kejahatan dan kebaikan. Diuji dengan sakit, diuji dengan bala, diuji dengan wabak, diuji dengan sehat, diuji dengan senang, diuji dengan kemewahan. Semuanya ujian. Istri bagi suami itu ujian, suami bagi istrinya ujian. Yang masih ada pasangannya, Anda diuji dengan pasangan Anda. Yang sudah berpisah dengan pasangannya, sama ada berpisah maut,
Dia diuji terhadap dirinya. Dirinya ujian, tangannya ujian, anggota badannya ujian. Subhanallah, ahli keluarganya ujian. Tengok tentang ujian ahli keluarga dalam surah At-Taghabun ya. Taghabun ini tidak jauh dari surah Muluk tadi. Tengok di sana ayat 15, halaman 557, bahwa harta benda dan anak pinak itu ujian. Ayat 15 ya, halaman 557 surah At-Taghabun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wa ilaina innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Harta benda, anak pinak, fitnah. Fitnah ini ujian, bukan fitnah dalam minda orang awam Melayu ya. Fitnah bahasa Al-Quran di sini ujian. Innama amwalukum, harta benda kamu itu, rumah, kendaraan, duit, apa yang dimiliki orang tuh. Wa auladukum, anak istrinya, fitnah, ujian. Ini lebih jelas lagi. Ini lebih jelas daripada ayat, lebih diperincikan lagi ya, lebih jelas bahwa orang itu diuji dengan anaknya. Anak waktu disuruh baca Quran mau tak? Kalau tak mau, berat ujiannya tuh. Kalau dia suruh salat, time salat dia disuruh tak salat atau dia salat otomatik? Mesti diarahkan selalu. Dia betulkah salat? Patutnya anak itu betul-betul dididik dengan salat, bukan salat fardu saja, dengan salat sunat juga. Macam mana anak nak salat sunat? Macam mana anak-anak tahajud? Karena bapaknya tahajud, maknya tahajud. Bila dari kecil anak itu dididik untuk salat fardu, salat sunat, salat itu bukan fardu saja ya. Salat itu bukan fardu saja, sunat juga. Kata ulama, ayat-ayat salat dalam Al-Quran, contohnya ayat pertama dalam ayat permulaan Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ويقيمون الصلاة, menegakkan salat, menerapkan salat, menghidupkan salat. Kata ulama, fardu dan sunat, bukan fardu saja. Salat cara Rasul, salat cara sahabat, salat cara generasi awal, fardu dan sunat, bukan fardu saja. Kalau anak itu dilatih sholat fardu, sunat tidak, salah pendidikannya. Amba pernah berada dalam satu perhimpunan ya, di satu rumah Allah, kan penuh Pak. Rumah Allah ini mau penuh, mau sholat zuhur. Setelah azan, 90% yang ada di rumah Allah itu penuntut Pak, nak masuk universiti. 90% penuntut, 10% ada pesyarah, ada staf, ada orang lain. Lepas azan, yang bangkit salat macam tak ada. La ilaha illallah. Jadi hamba berani menanyakan si Allah yang di samping itu, Lai, kamu kenapa tak sholat sunat? Kami mana dididik untuk sholat sunat katanya. Cakap, kami tidak dilatih untuk sholat sunat. Sholat fardu saja? Iya katanya. La ilaha illallah. Kalau kita pergi sholat, tengoklah remaja ya,
dia salat ba'diyah, qabliyah ba'diyah enggak? Rata-ratanya tak salat qabliyah dan ba'diyah. Itulah innama amwalukum wa auladukum fitnah. Gaknya kita tak sempat menyorot nota ya, kita sorot highlight khutbah Jumat sajalah hari ini. Kita highlight khutbah Jumat bahwa kita ini diuji. Kesehatan ujian, sehat diuji, sakit diuji. COVID-19 ujian, selamat dari COVID-19 ujian. Kita selamat dari COVID-19, ingat tak siapa yang menyelamatkan? Hari-hari sembahyang, kalau sembahyang fardu, hampir setiap sembahyang kunut nazilah. Kepada siapa meminta pemeliharaan perlindungan? Kepada Allah. Siapa yang menyelamatkan? Allah. Allah yang memberi keselamatan. Allah yang melindungi. COVID-19 itu siapa yang mengendalikannya? Siapa yang mengaturnya? Allah. Jadi nak selamat dari COVID-19, tingkatkan ketaatan, banyakkan istighfar, banyakkan taubat. Mudah-mudahan kita tuh selamat ya. Jadi ayat-ayat yang disorot dalam khutbah tadi termasuk surah Al-Anbiya yang menyatakan kita tadi diuji dengan kejahatan, dengan bala, diuji dengan kebaikan, dengan nikmat. Di penghujung ayat dikatakan wa ilaina turja'un. Wa nabluukum bisyarri wal khair, kami uji dengan benda yang tak baik dengan benda yang baik, fitnatan, ujian. Wa nabluukum, kami uji kamu, bisyarri, dengan yang tak elok, dengan yang tak baik, wal khairi, dengan benda yang baik, fitnatan, sebagai ujian, diuji sebagai ujian. Subhanallah. Wa ilaina turja'un, nanti tiba saatnya kamu akan mati. Turja'un satu kata akar dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Satu kata akar. Turja'un itu verb. Wa ilaina turja'un, nanti kamu akan kembali kepada kami. Kami akan menilai kamu itu yang diuji selama hidup di permukaan bumi. Macam mana resultnya? Bagi orang yang beriman ya, kalau lepas Ramadan dia menilai, meningkat iman saya ini katanya, meningkat gairah baca Quran, meningkat cinta masjidku. Sebulan dia berlatih beribadah kepada Allah, baca Quran, beristighfar, berzikir, salat tarawih, salat tahajud, salat jamaah. Sebulan dia berulang ke masjid. Patutnya lepas Ramadan makin lekat hatinya di masjid. Cinta masjidnya bertambah. Itulah orang yang result Ramadannya, keputusan Ramadannya cemerlang. Ramadan itu ujian. Allah beri Ramadan, ujian. Allah bagi Al-Quran, ujian. Allah bagi masjid, ujian. Masjid ini ujian. Adakah kita pernah berdoa kepada Allah, ya Allah, jadikanlah saya ini orang mencintai rumahmu hingga ke penghujung usia, sampai ke anak cucu. Itu doa yang selalu kita cadangkan di mana-mana pertemuan ya. Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Doa itu tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis. Dulu orang tak minta, kenapa? Dulu orang cinta masjid. Bila hati lari, lihat dari masjid, kita kena create, karena susun doa itu. Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hatal mamat. Ya Allah, jadikanlah aku ini orang mencintai rumahmu sampai ke penghujung usia. Kalau boleh kita berdoa kepada Allah, ya Allah, saya ingin
Engkau beri taufik di hari saya meninggal saya masih pergi ke rumahmu ya Allah. Cantik itu doa. Artinya apa? Dia tak payah masuk Ripas, tak payah masuk JPMC. Jangan dalam kepala kita, tak apalah perubatan free. Kalau saya sakit nanti Ripas, tak selesai di Ripas JPMC, tak selesai diantar ke luar negeri. Itu dalam kepalanya, tidak perlu masjid. Salah. Salah cara berpikirnya. Dipikir semua perubatan gratis, free. Lalu dia tidak perlu Quran, tidak perlu masjid, tidak perlu tahajud, tidak perlu sholat berjamaah. Salah. Dalam hadis ada jaminan siapa yang ringan langkahnya datang ke rumah Allah, Allah akan jaga hidup matinya. Dalam hadis dikatakan asya bi khair wa mata bi khair. Orang itu hidup matinya baik dan dia akan kembali kepada status keadaan seperti dia baru lahir. Ada 3 amalan dalam hadis dari Imam Tirmizi, bila orang melakukan 3 amalan ini dia akan bersih hari-hari dari dosanya, insya Allah. Ada 3 amalan yang berkenaan dengan cinta masjid nih. Kalau orang itu melakukannya, dia akan bersih dari dosa dan nodanya, dan dia akan diberi keselesaan hidup dan keselesaan saat kematian dan sesudah mati. Apa yang 3 itu? Pertama, ringan langkah datang ke rumah Allah. Yang kedua, lepas maghrib jangan keluar, tunggu isya. Kalau dalam bahasa hadisnya intizarus salah ba'das salah. 1 kali pergi paling kurang 2 salat. Ada jemaah yang rajin ya, pernah jumpa dia pergi asar, maghrib, isya, tidak keluar dia. Itu hebat tuh. Tapi dalam hadis Tirmizi ini intizarus salah ba'da salah, kalau kita pergi maghrib kita jangan balik sampai isya. Ataupun kalau dia pergi zuhur digabung dengan asar. Asar digabung dengan maghrib. 1 kali pergi 2 salat itu maksudnya. 3 salat lagi bagus. Yang pergi zuhur balik isya pun ada, hamba pernah jumpa jemaah. Pergi zuhur isya baliknya. Itu memang orang dijaga Allah ya. 2 ya. Pertama tadi ringan langkah datang ke rumah Allah, kasratul khuta ilal jamaah. Ringan langkahnya datang ke rumah Allah. Yang kedua, menunggu sholat berikut setelah sholat terdahulu. Yang ketiga katanya berwudu dengan kemas dan bisai sempurna. Isbaghul wudu alal makarih, terutama waktu dia malas berwudu, dia lawan perasaan malas tadi. Badan tak sehat, contohnya ya, suasana terlalu sejuk, tak ada air panas, dia mau berwudu sambil lewat saja, cincai-cincai saja, maka dia lawan nafsu tadi. Dalam bahasa Arabnya isbaghul wudu alal makarih, menyempurnakan basuhan anggota wudu, sapuan anggota wudu waktu dia terasa berat berwudu. 3 amalan ini dalam hadis katanya man fa'ala zalik, siapa yang melakukannya asya bi khair wa mata bi khair, hidup matinya akan diurus Allah dengan baik. Dalam hadis yang sama juga dikatakan ada kayaumi waladatuhu ummuh, dia akan kembali kepada suasana di hari dia dilahirkan ibunya. Artinya bersih Pak. Kalau orang sudah bersih, sudah dicintai Allah, tentu matinya senang. Tentu matinya senang. Itu maka sebelum Ramadan kita pernah cerita, terjadi di penghujung tahun 2020 seorang sahabat baik lama kerja di Brunei, kemudian dia habis kontrak 20 tahun kerja di sini, 15 atau 20 tahun lupa ya. Dia meninggal selepas sembahyang subuh, meninggal di masjid. Subhanallah, subhanallah. Ada juga dulu jemaah di Kampung Bunut, maghrib isya dia di masjid.
Isa balik rumah, berniat besok nak datang ke masjid. Tiba-tiba dia waktu tidur sudah diambil rohnya. Sehat dia. Tidak ada masuk ripas, tidak ada JPMC. Ada juga contoh ketiga, kawan baik sendiri, kawan sepejabat dulu. Kawan sepejabat. Hari dia meninggal, sembahyang subuh dia pergi sembahyang ke masjid terdekat, masjid Sungai Kebun, masjid yang dekat dengan rumahnya. Lepas keluar sembahyang subuh dia berniat, ya Allah zuhur nanti saya mau datang lagi. Maka sebelum zuhur dia tidur kailulah sejenak, 10 menit, 15 menit. Di situ ruhnya diambil. Artinya dia ruhnya dicabut dalam tidur ibadat. Sama dengan yang meninggal lepas Isya tadi juga. Jemaah masjid Kampung Bunut. Sama juga dengan jemaah di Lumapas. Contohnya dekat sekali ya, di Lumapas. Meninggal waktu tahajud. Subhanallah. Ini yang jemaah di Lumapas ini kebaikannya, dia mendidik anaknya untuk cinta masjid. Anaknya menunggu di tempat parking. Tunggu bapaknya tidak turun. Bila dilihat meninggal di atas sejadah. Masih di atas sejadah. Rupanya sudah berpulang ke rahmatullah. Itu dia ya. Subhanallah. Artinya mereka itu lulus ujiannya, bahkan resultnya baik sekali, Jadi apa doa kita tadi? Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hattal mamat. Ya Allah, jadikanlah saya ini orang yang mencintai rumahmu sampai meninggal. Kita ada berniat sampai meninggal kita mesti mencintai masjid. Bukan hari ini datang besok hilang. 2 hari datang, 1 hari hilang. 5 hari ada, 2 hari absen. Itu tidak betul. Itu tidak betul. Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hatal mamat. Ya Allah, jadikanlah saya ini orang yang mencintai rumahmu sampai ke penghujung usia. Di hari saya meninggal, saya masih berangkat ke rumahmu ya Allah. Apa maknanya? Maknanya dia sehat. Tidak payah masuk rumah sakit. Dia senang, keluarganya senang, budget pun selamat. Selamat budget negara. Dan dia jadi contoh nanti. Kemudian hari, haji itu katanya tidak ada sakit, tidak ada apa, tiba-tiba meninggal. Kenapa? Pencinta masjid. Kalau gitu saya mesti menjadi pencinta masjid. Ada juga dulu saudara di Sumatera, itu bini-bini pencinta masjid juga, meninggal lepas maghrib. Dia sholat maghrib berjamaah, bersandar di tiang, rupanya sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang tidak tahu dia meninggal. Andangnya memangnya dia pencinta masjid. Jadi bijak doa itu ya. Sangat bijak doa itu. Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hattal mamat banina wa hafadah. Ya Allah, jadikanlah aku ini orang mencintai rumahmu sampai penghujung usia. Di hari aku meninggal, aku masih pergi ke rumahmu ya Allah. Sama ada aku meninggal di rumah atau di masjid atau di jalan atau di mana. Ada dulu batas sudah ya, mungkin jemaah yang senior dia tahu tuh, ada dulu jemaah imam di Lumapas. Imam di Lumapas dia meninggal masa nak pergi ke masjid, drive nak pergi ke masjid solat zuhur tak silap. Tiba-tiba meninggal di jalan. Tanya jemaah Lumapas, ada tuh meninggal di jalan, niat nak pergi masjid. Subhanallah. Jadi kalau doa seperti tadi itu, ya Allah jadikanlah aku ini orang yang mencintai rumahmu sampai ke penghujung usia. Artinya apa? Bila orang itu mencintai rumah Allah, berarti orang itu sudah dipilih Allah, berarti dosanya sudah sama ada dah bersih ataupun dapat diminimalisnya. Kenapa? Kenapa tak ke masjid? Dosa banyak. Kenapa tak pegang Quran?
Dosa. Kenapa tak tahajud? Dosa. Kenapa tak sembahyang sunat? DOSE. Bila duduk di masjid dengan ilmu, malaikat mendoakan. Masuk masjid dengan ilmu ya. Masuk masjid dengan niat supaya didoakan malaikat. Ya Allah, saya ke rumahmu ini karena engkau menugaskan malaikat mendoakan orang yang duduk di rumahmu ya Allah. Ampit jualah hendaknya doa malaikat ini ya Allah. Tapi balik rumah nanti jangan buat kebencian malaikat. Kalau dia pergi ke masjid, dia berdoa, dia sembahyang berjamaah, dia dengar ceramah, balik rumah dilagaunya musuh ke rumah. Itu berarti pergi ke masjid tanpa ilmu. Balik rumah didelete-nya. Mendelete senang saja ya. Didelete-nya ibadat di masjid tadi. Besok pergi lagi, delete lagi. Itu main-main namanya. Yang dia minta ihdina as-siratal mustaqim. Yang diminta ihdina as-siratal mustaqim, istiqamah. Mudah-mudahan Allah memberi kita rahmat lah ya. Nanti akan share doa tadi, Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Ataupun Allahumma ja'alna untuk ramai, Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Doa ini tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis. Mungkin ulama pun tidak ada tulis. Cuma kita coba buat saja. Untuk apa? Untuk mencintakan hati kita ke masjid supaya kita dapat rizal yang baik dalam ujian tadi, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un, supaya kita dapat rizal yang baik dalam merespon khutbah Jumat hari ini ya. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzubika minka la nuhsi tsanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat banina wa hafadah. Waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina wa liman 'allamana wa 'allamna ولمن علمنا وعلمنا. اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين. اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين وارحم المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين. واحفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين من كل سوء. اللهم احفظنا من كل سوء فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. واكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إنك نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.